Уезӕр хорз, комкоммӕ эфир хабӕрттӕм студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕнӕмбырд хъалонты нымӕц фӕкъаддӕр кӕныны тыххӕй мадзӕлттыл ӕмӕ районты зӕххы хӕйтты хаццоны фиддонтыл ӕрныхас кодтой Дзанайты Барисы разамындӕй хицауады ӕмбырды. Цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой? Цӕгат Ирыстоны педагогон колледжы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ исӕн кампани. 200 бюджетон бынаты бацӕттӕ кодтой скъолайы агъоммӕ ахуырад ӕмӕ райдиан кълӕсты ахуыр цыд. Дӕсныйӕдтӕм гӕсгӕ куыд ацыдысты фӕлварӕнтӕ, бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Фӕлтӕрддзинадӕй хай кӕнын ӕмӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнын. Республикӕйы сау картофы тауинаг парахат кӕныны фарстаты фӕдыл ӕппӕтадӕмон наукон-практикон форум. Мадзалы тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Ӕнӕмбырд хъалонты нымӕц фӕкъаддӕр кӕныны тыххӕй мадзӕлттыл ӕмӕ районты зӕххы хӕйтты хаццоны фиддонтыл ӕрныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ. Сӕрмагонд ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Хъалонты ӕфтиӕгтӕ ахсджиаг сты бюджет нысан кӕнгӕйӕ ӕмӕ социалон ахсджиаг фарстатӕ аиуварс кӕнынӕн. Афӕдзы райдианӕй сӕ фыстӕуттӕ фӕкъаддӕр кодтой ӕртӕ районы – Алагиры, Ӕрыдоны ӕмӕ Горӕтгӕроны. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй муниципалитетты сӕргълӕуджытӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг кӕсой хъалонтӕ куыд ӕмбырдгонд цӕуынц, уымӕ. Уыимӕ ма афӕдзы дӕргъы ӕфтиӕгты пълан ӕххӕст кӕнынадмӕ. Хицауады сӕрдар ма зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, фидӕны азмӕ республикӕйы бюджеты проектыл куыст кӕй райдыдта. Районтӕн бахӕс кодта муниципалон къамисты куыст сног кӕнын. Ӕххуысцух чи у, уыдоны фарсмӕ балӕууын Курскы областмӕ дарддӕр ӕрвитынц гуманитарон уӕз. Ныртӕккӕ уӕлдай ахсджиаг у нӕ иудзинад равдисын. Цӕгат Кавказы федералон зылды республикӕтӕ ӕрбангом сты Украинӕйы ӕфсӕддон тыхтӕй хъыгдард чи баййӕфта, уыдонӕн баххуыс кӕнынмӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийы Цӕгат Кавказы фракцитӕ абон 11 тоннӕйы арвыстой хойраджы продукттӕ, дон ӕмӕ фыццаградон хъӕугӕ гӕрзтӕ. Уӕз бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕнынмӕ хъавынц хӕстӕгдӕр сабаты. Там требуется абсолютно все. Уым бынаты хъӕугӕ у алы дзаума дӕр. Мах фыццаг хатт нӕ ӕххуыс кӕнӕм. Гуманитарон уӕзтӕ ӕрвитӕм 2014 азӕй фӕстӕмӕ. Ӕмткӕй 30 тоннӕйӕ фылдӕр фӕхӕццӕ кодтам ӕххуыс Украинӕйы рдӕм. Фӕлӕ фыццаг хатт ӕрвитӕм нӕхи горӕтмӕ. Цӕрджыты фарсмӕ балӕууыны нысанимӕ. Уым сӕ бынат райсдзысты Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ Тайсауты Хъазыбег, Николай Иванов. Уый у Курскы областы партийы комитеты фыццаг секретарь. 30 адӕймагӕй фылдӕр ацыдысты ног дӕсныйад райсыны фӕдыл ахуыртӕ, экскурсовод-гид ӕмӕ экскурсовод-ӕххуысгӕнӕг здӕхтытӕм гӕсгӕ. Ахӕм фадат республикӕйы цӕрджытӕн фӕзынд национ проект «Демография»-йы федералон программӕ «Содействие занятости»-мӕ гӕсгӕ. Ахуырты ацӕуын сӕ бон у инвалидтӕн, фӕндзай азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн саби райгуыр саби райгуырды фӕдыл отпусчы чи ис, уыцы ныййарджытӕн, уыимӕ куыст чи агуры ӕмӕ авд азы кары онг сабиты чи хъомыл кӕны, стӕй куыстдӕттыны комитетмӕ чи фӕсидт, уыдонӕн. Ахуыртӕ сты лӕвар ӕмӕ цӕуынц комкоммӕ хуызы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ профессионалон цӕттӕдзинады центры бындурыл. Фӕстаг азты Цӕгат Ирыстоны туризмы къабаз ӕнтыстджынӕй рӕзы. Ахӕм программӕ та дӕтты хи ног дӕсныйады бафӕлварыны фадат. Хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды Цӕгат Кавказы регионты хсӕн управленийы хъусын кӕны республикӕйы амбрози калын кӕй райдыдта, уый. Ахӕсдзӕн августӕй суанг октябры онг. Амброзийы калын рӕстӕг Зайӕгой цы сагъӕ калы, уый улӕфгӕйӕ фӕзыны аллергия, ис ын ахӕм низӕууӕлтӕ: буары тӕвд схизы, конъюнктивитмӕ расайы ӕмӕ рӕуджыты низмӕ. Бронгӕрдӕгимӕ тох кӕныны хъуыддаджы ахсджиаг у зайӕгойы мыггӕгтӕ рӕгъӕд кӕнын ма уадзын. Ведомствойы сидынц куыстуӕтты разамонджытӕм ӕмӕ цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ зӕххы хӕйттыл архайой амбрози скуынӕг кӕныныл. Ӕрмӕст иумӕйагӕй архайды руаджы хӕмпӕлгӕрдӕджы ныхмӕ ис бахъахъхъӕнӕн цӕрджыты ӕнӕниздзинад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады зӕххытӕ. Цӕгат Ирыстоны педагогон колледжы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны исӕн фӕлварӕнтӕ. 200 бюджетон бынаты дӕттынц абитуриенттӕн дошкольное образование ӕмӕ преподавание в начальных классах, зӕгъгӕ, здӕхтытӕм гӕсгӕ. Ахуыргӕнӕндонмӕ бахауынӕн хъӕуы хӕслӕвӕрдтӕ баххӕст кӕнын. Ӕрыгон адӕм бӕстон ӕвзӕрст цӕуынц, къамисы уӕнгтӕм ис сӕрмагонд домӕнтӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Фӕлварӕнты рӕстӕг хъӕуы ӕмдзӕвгӕ радзурын, къамис афтӕмӕй бӕрӕг кӕны абитуриенты дикци. Фидӕны ахуыргӕнӕг хъуамӕ аив ӕмӕ ӕмбаргӕ ныхас кӕна. Малиты Альбина бацӕттӕ кодта Сергей Есенины уацмыс «Письмо к женщине». Лицом к лицу лица не увидать, большое видится на расстоянии, когда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии. Ӕмныхасад ахӕм хуызы арӕзт цӕуы дыууӕ дӕсныйады абитуриенттимӕ. Скъолайы агъоммӕ ахуырадмӕ райдиан кълӕсты ахуыр цыд. Къамисы уӕнгты размӕ ахсджиаг хӕс ӕвӕрд ис. Ӕрыгон адӕмы хсӕн раиртасын хъӕуы, ацы дӕсныйад бӕллиццаг кӕмӕн у ӕмӕ йӕм ӕппыннӕйы бӕсты чи нӕ цӕуы, уыдоны. Цӕгат Ирыстоны педагогон колледжы студент хъуамӕ тырна ног зонындзинӕдтӕм ӕмӕ сӕ дарддӕр сабитӕн дӕтта. Если честно, когда я заходила, Раст куы зӕгъон, уӕд мидӕмӕ цӕугӕ тынг тыхстӕн, фӕлӕ ахуыргӕнджытимӕ куы фембӕлдтӕн, куы аныхас кодтам, уӕд мӕ катай фӕцыдӕр. Сабийӕ фӕстӕмӕ фӕнды ахуыргӕнӕг суӕвын. Мӕ мад дӕр ахуыргӕнӕг у, уый мӕ тынг сразӕнгард кодта. Уымӕ гӕсгӕ мӕхицӕн сӕвӕрдтон нысан ардӕм ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын. Фӕлварӕны цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ уыдзӕн, уый тыххӕй фӕсивӕдӕн радзурынц консультацийы. Фӕрстытӕ ӕрмӕст дӕсныйадимӕ баст вӕййынц. Цавӕр хъуамӕ уа нырыккон ахуыргӕнӕг? Зындӕр хӕслӕвӕрд бӕлвырд уавӕры раст сарӕхсын. Ахсджиаг у хи тыххӕй информаци дӕр. Ныййарджытӕ стыр тых дӕттынц абитуриенттӕн. Специалисттӕ сын ӕмбарын кӕнынц ахуырты хицӕндзинӕдтӕ. Это самое важное для мамы поддержать Ныййарӕгӕн тынг ахсджиаг у йӕ сывӕллоны фарсмӕ ӕрбалӕууын, ӕмныхасад ацӕуын, цӕмӕй уавӕр бӕстон раиртасай ӕмӕ сывӕллонӕн ныфсытӕ бавӕрай, бамбарын ын кӕнай, йӕ хъуыдытӕ ӕнӕзонгӕ адӕймагӕн кӕй раргом кӕндзӕн, уый. Ахуырмӕ исынц фарӕстӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты рауагъдонты. Колледжы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахуыргӕнӕджы дӕсныйады кад фӕстӕмӕ здӕхы. Сӕ документтӕ балӕвӕрдтой Уӕрӕсейы иннӕ регионты цӕрӕг сывӕллӕттӕ дӕр. Фылдӕр кӕнынц иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ ӕвдисӕндарты хицӕуттӕ. Бирӕтӕ дӕргъвӕтин кӕнынц ацы дӕсныйады сӕ бинонтӕй рацӕуджыты фӕндаг. Колледжы йӕ ӕмбарынц, сӕ хъомыс кӕй хъӕддыхдӕр кӕны, уый. Уавӕртӕ хуыздӕр кӕнынц. Астӕуккаг профессионалон ахуырады кусӕндон федералон проект «Профессионалитет»-мӕ гӕсгӕ рамбылдта грант. Ныридӕгӕн 70 милуан сомӕй спайда кодтой ӕхсӕз лаборатори байгом кӕныныл. Педагоги будущей Педагогтӕ дӕр сӕхӕдӕг ахуыр кӕндзысты райдиан кълӕсты ахуырады ногдзинӕдтыл. Базонгӕ уыдзысты робототехникӕимӕ, скъолайы агъоммӕ ӕмӕ райдиан кълӕсты уроктӕн хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ ныридӕгӕн самал кодтам. Сентябрӕй байгом уыдзысты нӕ лабораторитӕ, райдайдзысты ахуыртӕ. Ахӕм нырыккон уавӕрты профессионалитет проекты фӕрцы цӕттӕ кӕндзыстӕм ног кадртӕ нӕ республикӕйӕн. Бюджетон бынӕттӕ сты 200. Ахуыргӕнӕндоны студент суӕвӕн ис, ӕрмӕст хи хъӕуы бӕстон бацӕттӕ кӕнын. Фӕлварӕнӕн ӕппӕт тыхтӕ раттын. Ахуырадон процесс цымыдисагдӕр рауайдзӕн. Практикӕйы рӕстӕг фыццӕгӕм курсӕй фӕстӕмӕ фӕфылдӕр кӕндзысты дыууӕ хатты. Педагогон колледжы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, документтӕ бадӕттӕн ма абон кӕй ис, уый. Къамисы домӕнты тыххӕй бӕлвырддӕр базонӕн ис официалон сайты. Ахуыртӕм кӕй райсдзысты, уыдоны номхыгъд дӕр 17 августы равӕрдзысты уым. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Картофы куыстгӕнджытӕ ныр иуӕндӕсӕм хатт сӕмбырд сты Цӕгат Ирыстоны. Картофы тауинаг парахат кӕныны ӕппӕтадӕмон наукон-практикон форум архайы 200 специалистӕй фылдӕр Уӕрӕсейы регионтӕй ӕмӕ фӕсарӕнтӕй. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны республикӕйы цӕрджыты ӕххӕстӕй ифтонг кӕны картофӕй. Ацы аз та ма нӕ специалисттӕ бакуыстой ноджы ӕртӕ ног хуызыл. Сӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодтой форумы фӕзтыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Форумы уазджытӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой цӕгатирыстойнаг куыстуаты картофы хуызты равдыстмӕ. Республикӕйы сӕрыстырдзинадыл сӕ банымайӕн ис. Хи селекцийы ӕртӕ хуызы фатагра сыл бакуыста федералон иртасӕн центримӕ Садон, Алани ӕмӕ Спринтер. Ацы картоф регионы уавӕртӕн фӕразон у. Бӕстӕйы конд тауинӕгтыл ныхас цыд фӕзтыл, форум снысан кодтой картофы мыггаджы кондады нырыккон мадзӕлттӕн. Картофы бынты хӕрзхъӕддзинадмӕ ис бӕстон домӕнтӕ. Халсар Цӕгат Ирыстоны зайын кӕныны гӕнӕнтӕ базоныны фӕдыл сӕмбырд сты 200 специалисты. Уӕрӕсейы алы регионтӕй Киргизи, Инди ӕмӕ Чилийӕ. Ныридӕгӕн семӕ снысан кодтой ӕмгуыстады фӕдыл фембӕлдтытӕ. Mi primera vez en Rusia y sobre todo en esta región. Я занимаюсь генетическим улучшением картофеля. Этими знаниями мне и хочется поделиться на форуме. Я впервые как в Северной Осетии, так и в России. Мне здесь очень понравилось. Меня впечатлила красота этого региона, то, какое тут все зеленое. Здесь настоящие специалисты в области выращивания картофеля. Я вдохновлен, что смогу обмениваться с ними опытом. Ахӕм у наукон-практикон форумы сӕйраг нысан. Картофы куыстгӕнджытӕ ӕрдзурдзысты ӕппӕт ногдзинӕдтыл. Мыггӕгтӕ бахъахъхъӕныны гӕнӕнтӕ ӕмбал кӕмӕн нӕй уӕрӕсейаг селекцийы гибридтӕ. Фрийы кондадӕн цӕттӕ кӕнын картофы хуызтӕ. Хъӕууон хӕдзарады архайджыты августы кӕрон алкӕддӕр сӕмбырд кӕны фатагра. Картофы тауинӕгты ног хуызтӕ саразыныл кӕм кусынц, Европӕйы уыцы егъаудӕр куыстуат. Компани ӕппыныдзух архайы йӕ райрӕзтыл. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕн ис, ацы аз нӕ специалисттӕ картофы мыггаджы хуыздӕр хуызтӕ кӕй рауагътой, уый. 2025 азы та фӕнд кӕнынц 12 000 тоннӕйы сисын. Компания очень серьезно занимается семеноводством картофеля. Решает, по сути дела, значит, проблему продовольственной безопасности государства, потому что картофель это, наверное, после хлеба вторым хлебом не зря называют, это один из самых важных продуктов, которые у нас в нашем питании, в питании нашего народа есть. Ӕппӕтадӕмон наукон-практикон форум арӕзт цӕуы иуӕндӕсӕм хатт. Ацы аз мадзал аразджытӕ баивтой традицион программӕ. Ныр картофӕй уыдзӕн саходӕн дӕр. Уазджытӕ аргъ скӕндзысты йӕ хуыз ӕмӕ адӕн, уыимӕ ма дзы сцӕттӕ кӕндзысты алыхуызон хӕринӕгтӕ. Мы добавили кулинарное шоу, известный. Приехал к нам шеф-повар Василий Емельяненко. Он с нашим бренд-шефом наших ресторанов будет сегодня готовить из наших собственных сортов Садона и Спринтера будет готовить разные блюда, будет организована дегустация для участников. Уазджытӕ Цӕгат Ирыстоны фӕуыдзысты дыууӕ боны, уыцы рӕстӕгмӕ фендзысты картофы тауинӕгты кондады ӕппӕт къӕпхӕнтӕ дӕр, микрозайӕгойтӕй рӕзӕндоны онг. Архайджытӕ бабӕрӕг кӕндзысты картофы тауинӕгты ног хуызтӕ саразыныл кӕм кусынц, Цӕгат Кавказы иунӕг ахӕм центр Джызӕлы. Аргъ скӕндзысты Уӕллаг Зджыды хӕххон фӕлварӕн бынӕттӕн. Программӕ уыдзӕн хъӕздыг ӕмӕ алывӕрсыг. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ. Бӕлвырддӕр информаци нӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хызӕгты. Хӕрзизӕр.